Пултарулӑха аталантарас тесен шкултан тухма та кирлӗ мар. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кружоксем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫитменнине пурте вӗсем тӳлевсӗр. Тӗпренчӗксем унта вӑхӑта мӗнле ирттернипе ашшӗ-амӑшӗ паллашрӗ. Тӗп хулари 40-мӗш шкулта 22 кружок ӗҫлет. Ӑс-хакӑлпа тавра курӑма аталантармалла-и, кӗлеткене ҫирӗплетмелле-и – шкулта пӗтӗм майсем пур. Пӗрисем иртенпех урокра вӗреннӗ вӑхӑтра, иккӗмӗш сменӑрисем кружокра. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене ирпе шкула ӑсатать те каҫалапа кӑна килсе илет. Укҫалла эпир ҫӳреместпӗр, йӑлтах тӳлевсӗр. Ачасене питӗ килӗшет, вӗсем хавасланса ҫӳреҫҫӗ вӑл кружоксене. Вӗсем чӑннипех те кашни мӗн те пулин тусассӑн, мӗн те пулин пулсассӑн хавасланса каласа кӑтартаҫҫӗ. Апла пулсан ашшӗ-амӑшӗшӗн те ку питӗ аван тесе шутлатӑп. Улттӑмӗш класра вӗренекенсем робототехника пӳлӗмӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Компьютерпа кирлӗ программа ҫырса роботсене ӗҫлекен тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ лару-тӑрӑва лексен мӗн тумаллине шутлаҫҫӗ. Ҫак технологисем пуласлӑхра пуринчен ытла кирлӗ пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ҫынсем вырӑнне заводсемпе фабрикӑсенче усӑ курӗҫ. Эпӗ вара инженер пулма ӗмӗтленетӗп. Тепӗр пӳлӗмре ташӑ класӗ. Шӑпӑрлансем чаплӑ балра тейӗн, шыври акӑшсем пек ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Юнашарах вара аслӑрах хӗрсем ташлаҫҫӗ. Вӗсем час-часах шкул чысне фитнес-аэробика енӗпе иртекен ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ. Эпӗ кунта фитнес-аэробика кружокне ертсе пыратӑп. Спортпа эпӗ туслӑ, хӗрачасене спорта юратма вӗрентетӗп. Ҫак таранччен эпӗ коммерци ушкӑнӗсемпе ӗҫленӗ. Халӗ вара шкулта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Кунта мана ытларах килӗшет. Шкулсенче пур енлӗ кружоксем йӗркелес пуҫарупа тӗп хулари ашшӗ-амӑшӗн пӗрлешӗвӗ хула администрацине ыйтупа тухнӑ пулнӑ. Кашни пӗлӳ ҫуртӗнче хушма пӗлӳ илме эрнере 27 сехетрен кая мар пулмалла. Енчен те специалистсем пулмасан шкулсем вӗсене аякран та явӑҫтарма пултараҫҫӗ. Шалу укҫине вара хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан патшалӑх учрежденийӗсене ҫулсерен 500 миллион тенкӗ ытла уйӑрса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арена Гавилян.